Ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗнчен коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн ытларах тӳлеме тивӗ. Тарифсем 5,4 вуннӑмӗш процент таран ӳсме пултараҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Енри конкурентлӑ политика тата тарифсен служби пӗлтерет. Хаксем мӗн чухлӗ ӳсессе муниципалитета кура татса параҫҫӗ. Раҫҫей Правительстви ҫирӗплетнӗ индекспа тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн тепӗр ҫур ҫултан коммуналлӑ тӳлевсем республикӑра вӑтамран 3 те 4 вуннӑмӗш процент хакланаҫҫӗ. Анчах квитанцири кӑтартусем епле пуласси ҫын ӑҫта пурӑннинчен, коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсен калӑпӑшӗнчен тата ресурссемпе мӗн чухлӗ усӑ курнинчен килет. Республикӑри 285 ялпа хулара ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсен тарифӗ ҫак виҫе чухлӗ ӳсет. Тепӗр 11 тӑрӑхра 5% ҫурӑна яхӑн хакланать. Электроэнергие илес пулсан ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗнчен хулара пурӑнакансен пӗр киловатшӑн 3 тенкӗ те 60 пус тӳлеме тивет. Ку хальхинчен 12 пус нумайрах. Ял ҫыннисемшӗн электроэнерги 8 пус хакланать, киловатчӗ 2 тенкӗ те 52 пус пулӗ. Малтанхи ҫур ҫулта газ хакӗ улшӑнмасть. Кӑвак ҫулӑмӑн кубла метрӗ 5 тенкӗ те 88 пус тӑрать. Иккӗмӗш ҫур ҫултан ултӑ тенкӗрен иртме пултарать. Унсӑр пуҫне тепӗр ҫур ҫултан кил хуҫалӑхри ҫӳп-ҫапа турттарса тухнӑшӑн та ытларах тӳлемелле пулӗ. Хулара пурӑнакансен ӑпӑр-тапӑршӑн ҫын пуҫне уйӑхсерен 64 тенкӗ те 89 пус кӑларса хума тивет. Хальхинчен 2 тенкӗ ытла нумайрах. Ял ҫыннисемшӗн тариф 51 тенкӗ ытларах пулӗ. Брифингра ҫавӑн пекех коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсен тӑкакӗсене мӗнле майпа саплаштарма пултарни ҫинчен аса илтерчӗҫ. Енчен те ҫемьен мӗнпур тупӑшран 22 процентне ҫутӑпа ӑшӑшӑн, шывпа газшӑн, ҫӳп-ҫапшӑн тӑкаклама тивет пулсан, вӑл субсиди илеет. Кӑҫалхи 11 уйӑхра Чӑваш Енри кашни тӑваттӑмӗш ҫакӑ тата ытти тӗрлӗ компенсацие тивӗҫнине палӑртрӗ ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗн ҫумӗ Алина Кузнецова. Пӗтӗмӗшле республикӑра пурӑнакан 320 пин ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ ял халӑхӗ. Ҫакӑнпа пӗрлех Ӗҫ министерствинче коммуналлӑ тӳлевсемшӗн паракан ҫӑмӑллӑхсен йӗрки улшӑннине асӑрхаттараҫҫӗ. Малтан субсидисене ҫурт-йӗр парӑмӗ пулсан та куҫарса панӑ. Малашне ҫак пулӑшӑва 3 ҫулта коммуналлӑ парӑм пуррине судпа ҫирӗплетнисем илме пултараймаҫҫӗ.